Land, wo vom Anna Bergmann schaut ins weite Land, wo die Menschen Witam was roztomili. Są my we górnych łaziskach, a tak genau we średnich, ale nie skorzej wam wytuplikuję jak to jest, bo to jest jedna gmina, górne, dolne, średnie, ale to za chwilę. Zobaczcie ten piękny widok, kominy, elektrownie i hołda. Nie wiem, eli widać, za chwilę wam pokażę jak to wygląda. To jest miasto, w którym mieszkam, a które jest niedoceniane, a które zasługuje, by do niego przyjechać. Więc dzisiaj Górne Łaziska. Zapraszam. Górne Łaziska to małe 20-tysięczne miasteczko w Krysie Mikołowskim. Od 1999 roku w Przodzie Wetyskim, a pierwej we Pszczyńskim. Łaziska leżą około 20 km od Katowic. Gmina składa się ze łazisk górnych, średnich i dolnych, jak też ze brady i kopaniny. Górne łaziska powstały w 1287 roku, ale prawa miejskie uzyskały dopiero w 1951 roku. Średnie łaziska i dolne łaziska były osobnymi gminami. Średnie łaziska powstały w 1287 roku, dolne włączono do średnich w 1945 roku, a w 1954 tej gminie nadano status osiedla. Za komuny osiedle było czymś pomiędzy miastem a wsią. Od 1973 roku to osiedle włączono do górnych i do Teroski to jest jedna gmina pod mianem Górnych Łazisk, kaje centrum miejscowości. Są my Teroski przy grubie Bolesław Śmiały. Pierwsza gruba powstała w Łaziskach Dolnych, akuratnie w 1779 roku, a mianowała się Heinrichsglick, a tu we Łaziskach Średnich w 1797 roku była pierwsza gruba, Troje Karoline się mianowała, a w ogóle we Łaziskach były roztomajte gruby, które nie skorzy się połączyły zusammen i powstała jedna gruba, którą zamianowali Brady gruby. No, mamy też dzisiaj tajla łazisk górnych Brada, tam się to napoczęło i tutaj Brady gruby zmieniło nazwa w 1937 roku na kopalnia węgla kamiennego Bolesław Śmiały. No i tak mamy do dzisiaj. Jest to jedna z najstarszych grubów na Śląsku. No i zobaczcie ten widok. To jest wszystko wspaniałe. Gruba, hołda za mną, na kero zaroski pójdziemy. To jest coś wspaniałego. Łaziska są fest niedoceniane. Musicie tu być, musicie tu przyjechać. Tu industrio łączy się z naturą i zaroski to będziecie wszędzie widać. Ja wam pokażę coś, no padniecie. Widzicie ten widok? Ja już zaraz padnę. Ja tu przełaża co chwila. To się w łepie nie mieści. Zobaczcie. Nie. Przaja Śląskowi, przaja Łaziskom, przaja tej grubie, przaja tej hołdzie. Górny Śląsk Oberschlesien. Właśnie zaraz zobaczycie to, co żech wam godał. Łaziska, kaj industrio łączy się z naturą. Zaraz zobaczycie łowce, a tu na drugiej zajcie kominy, elektrownie. No słuchajcie, zaraz padł. Górny Śląsk Oberschlesien, to jest to.
to jest to industrio, natura, zobaczcie, kaj to ino chyba na Górnym Śląsku takie coś. Przaja tej ziemi, Widzicie to Rostomili, to co ja? Gospodarze pozwolili mi tu wleźć i widzicie te owce? Obróca się i kominy, elektrownie. Zobaczcie, industrio i natura. To jest to. Rostomili, są my przed samym wjazdem do elektrowni Łaziska. Ona powstała w 1917 roku, jeszcze za czasów niemieckich, koniec I wojny światowej, jako własność princa Pszczyńskiego. I tu mamy te kominy, no to widzicie. I elektrownia powstała razem ze hutą. To było zusammen, razem. Nie skorzej za komuny to odłączono i huta i elektrownia są teraz osobno. Od 1927 do 1953 to była największa elektrownia w Polsce. Jest to elektrownia węglowo połączona ze grubym taśmociągami i bez to tak wszystko fajnie funguje. Elektrownia, huta, gruba. To co żech powiedział. Industrio łączy się tu z naturą. Łaziska Górne, Górny Śląsk. W Łaziskach przy elektrowni działo jeszcze Muzeum Energetyki. To można kiedyś wam jeszcze pokażę, ale zapraszam. To jest na szlaku zabytków techniki. I jeszcze tu jest taka fajna krowa i no jej nie widzę. Ponoć jest schowano, a tu widzicie widok na hołda, zobaczcie. Tu była elektrownia, tu jest hołda i zaraz tam pójdziemy. Ludkowie, wchodzimy na hołda skalny, bo tak się mianuje, w Łaziskach Gnał Średnich, ale to jest jedna gmina ze górnymi. Hołda ma 389 metrów nad poziomem morza. To jest Górny Śląsk. A czemu górny? No bo ten Śląsk leży na wyżynie, więc wysokość względno 92 metry nad poziomem morza. Nie nad poziomem morza, 92 po prostu. Ja. No i to jest też, ponoć też najwyższa nieczynna hołda w całej Europie. A hołda ma ponad 200 lat i pamięta czasy Wilusia, czasy Prusów. No i tak jakże godał, teraz tu już nic się nie składuje. A kiedyś to były tak zwane wrota do piekieł. Jak się do Łazisk wjeżdżało, się go dało, że wjeżdża się do piekieł, bo dymiła ta hołda, niesamowite zanieczyszczenia były, a teraz widzicie, trawa, zieleń, tam los się wdziero, ekologio, ta postindustrialna rzeczywistość, którą mamy na Górnym Śląsku i którą będziemy musieli i już to się dzieje, zagospodarować. Nie wiadomo, co tu na tej hołdzie będzie. No na razie to jest własność gruby, o której żech już wam gadał, ale mono kiedyś będzie jakiś stok narciarski, nie wiadomo, ale to jest wielko atrakcjo Łazisk. I zaraz zobaczycie, czemu to jest taką atrakcjo, jakie widoki są ze tej hołdy. No to jest coś niesamowitego. I te krajobrazy Śląska. Taka pieśniczka była, tako niby śląskie szlagry, ale no tekst taki trochę mam zastrzeżeń, bo trochę polski. Śpiewali: tylko na Śląsku są takie widoki, hołdy, kopalnie i familoki. Szrebnijcie, jaki to jest zespół, a tak richtig po śląsku to powinno być. Ino na Śląsku są takie widoki, hołdy, gruby i familoki. No to jadymy. Widzicie to co ja?
industrio i natura na Górnym Śląsku. To są właśnie te kominy, te elektrownie, kajmy byli. I z tej hołdy mógłbym opisać całkie Łaziska. Ale zostawiam was z tym widokiem i jeszcze pora rzeczy przed nami. No i piękny widok na Gruba z wierchu. Podziwiajcie. Tam na dole jeszcze kościół w Łaziskach Średnich pod wezwaniem Jana Chrzciciela 1932 roku w stylu modernistycznym. To wam już tu pokorza, a do kościoła w Łaziskach Górnych pójdziemy. Tam są Łaziska Dolne i kościół w Łaziskach Dolnych, ale nie będę wam nic zgodał, bo to nie ma żaden zabytkowy. Kościół nie wart uwagi. No a dali już ino Mikołów. No i zobaczcie se sami. Rostomili, ubolewam. Moje śląskie serce płacze. Co tu robi ta polsko fana? Ostatnio jak żech tu był, a długo mnie tu nie było, to jej nie było. I trzeba to zmienić, ale myślałem, że jest łatwiejszy dostęp do niej, ale to trzeba profesjonalnej akcje i szukam chętnych na akcję, żeby tu zawisła żółto-modro fana. Trzeba to zmienić, tu jest Śląsk. No, reskirunek polski, no ale co? Niedawno tu był reskirunek niemiecki, a Śląsk był, je i będzie. Państwa się będą zmieniać, a Śląsk będzie trwał. Niech zawiśnie tu żółto-modro fana. Żywą apeluję do wszystkich Ślązoków. Dołączcie się. Szafnymy to, ja? Mam nadzieję, że latość tu już będzie żółto-modro fana. To jest Górny Śląsk. Szmaterloki latają, nie widzicie tego, ale widzicie jak piękny jest Śląsk, a tu widok na Łaziska Górne. Tam pójdziemy jeszcze. Rostomili, ten widok, zobaczcie, trowa na tym tako wysoko, ta natura, no i ta industria i te połączenie dużo tym godą, te kominy, kaj waży się śląski sztrum, tu waży się śląski sztrum. Rostomili, Górny Śląsk, jadymy dalej, jadymy dłuż. Teraz Rostomili wam pokorza 3 śląskie fany, tam widzicie za mną. I za chwilę zobaczycie jeszcze 2 insze. A czemu te śląskie fany w Łaziskach Górnych? No bo to jest Górny Śląsk, ale czemu ludzie to tak eksponują? No bo tu podczas spisu wszeobecnego 10 lat do zadku w Krysie Mikołowskim, w powiecie mikołowskim, jeśli chodzi o powiaty ziemskie, to ten krys był na drugim placu na Śląsku, w którym najwięcej personów deklarowało śląsko nacjowość. I wy teraz też możecie w spisie wszechobecnym szrajbnąć, żeście są Ślązoki. Tam trzeba wybrać opcję inna i wpisać Śląsko. Bo mamy spis wszechobecny, on całki czas trwa, no i zachęcam was, no i możecie też szrajbnąć, że posługujecie się śląską gotką. No i właśnie tu w Łaziskach Górnych widać ta śląskość. Ja mam porównanie, bo żech mieszkał wcześniej w Katowicach na Ochojcu, no i nie było tak słychać tej śląskiej gotki, a tu idzie się do geszefta i można godać po śląsku. Tu wszyscy godają po śląsku na ulicach, godają po śląsku. Właśnie widać, że to jest Górny Śląsk, bo tu najwięcej po powiecie rybnickim, w powiecie ziemskim jeszcze raz godą deklarowało śląsko narodowość. Jak będzie latość, myślę, że podobnie, bo te Ślązoki jeszcze są i no i tu czuć ten Śląsk, czuć ta śląskość i właśnie te fany są tego dowodem. I zaroski drugo fana. Idziemy ogrodową, zaraz będzie ta fana, a tu widzicie 2 fajne Mercedesy 190 i Baleron 124. One tu stoją. Jest mono i nie widzicie, bo nie ma wiatru,
i nie widać, ale jest żółto-modro fana śląsko na Ogrodowej i właśnie jak żech na to wpadł? No, żech wandrował, trzeba poznawać swoje place, najlepiej właśnie poznać najpierw swoje miasto, swoją miejscowość, a potem do innych jechać, bo roztomajte, fajniste, one są właśnie w mieście, w którym mieszkasz. Zacznij od swojego miasta, od swojej miejscowości, od swojej wsi, ta wędrówka. Zapytacie się, czemu ja nie mam śląskiej fany? No bo ja mieszkam w bloku i bych musiał takie łony na sztyl zamocować na ścianie bloku. No mono kiedyś to zrobię, ale no zobaczymy. Na razie 2 lata mieszkam tu w Łaziskach i że jest rod, że to taki richtig śląski plac. A teraz zaraz będzie trzeciofana. Zobaczycie. Dajcie znać, eli jeszcze jakieś fany, których żech nie pokazał, są w Łaziskach, o których nie wiem. Szajbnijcie w komentarzach. No i są my na miejscu. Tu mamy fajnistego Mercedesa za płotem. No i je polsko fana i je amerykańsko fana. Są lwy. Ale czemu nie ma tu śląskiej fany? No to ja nie wiem. No była tu śląskofana, ta amerykańsko i śląsko. A czemu amerykańsko? No bo są my na Ameryce. We Łaziskach na Śląsku jest Ameryka i we Łaziskach też jest Pekin i jest Wietnam. Więc tak to wygląda w roztomajtych właśnie miastach. Roztomajte tajle się mianują roztomajtymi tajlami państw albo miast ze świata. No, trochę mi smutno, że tej śląskiej fany nie ma. A jeszcze są te śląskie fany. A czemu w ogóle, skąd żech to poznał, że tu jest śląsko fana? No kiedyś żech tak, no niedawno, pora miesięcy do zadku, żech łaził ze śląskimi cajtungami, ze śląskiej sztamy, które promowały spis wszechobecny i tu żech mocka tych cajtungów roznosił, co by właśnie ludzie wiedzieli, jak zadeklarować ta śląsko narodowość. No i mam nadzieję, że no zobaczą, że polski kierunek będzie widział, że Ślązoki dali są i trzeba się z nami liczyć. Za mną Dom Kultury w Łaziskach Górnych, największy w Krysie Mikołowskim z lat 50. A po drugiej zajcie ratusz z 1927 roku, zbudowany w stylu funkcjonalistycznym, czyli Łaziska jeszcze nie były miastem, nie miały praw miejskich, a już miały ratusz. Zobaczcie jeszcze, no fany, nie ma niestety śląskiej fany, jest łazisko fana polsko i europejsko, a co do herbu Łazisk, to jest żółto-modry, bo prawie wszystkie śląskie herby są żółto-modre. To są barwy heraldyczne górnośląskie. No jedynie Opawa i Racibórz chyba, tu poprawcie mnie jeśli się mylę, mają biało-czerwone, ale to nie od Polaków i nie od czeskich przemyślidów. A ten herb Łazisk to 7 liści, które z gałęzi spadają. To jest taka pamiątka po wichurze, która kiedyś nawiedziła Łaziska. Na ścianie ratusza jest tabula, która upamiętnia tragedię górnośląsko-łaziszczoków, którzy w 1945 roku po II wojnie światowej, kiedy weszli tu komunisty, Sowiety byli wywiezieni. To upamiętnia tragedię górnośląsko, która była tu w latach 45-47 po II wojnie światowej, kiedy polskie komunisty i Sowiety tępili Ślązoków i Niemców, zakładali obozy, a jak ja teraz gadam o polskich obozach, to się ze mnie śmieją, gadają, że ja mam ipi, a taka jest prawda, bo o tym się nie godo, a trzeba o tym godać. I to jest nasza tożsamość, śląsko tożsamość, tragedia górnośląsko, ale o tym trzeba kiedyś osobny tajlik zrobić. Są my teraz przed kościołem w Łaziskach Górnych pod wezwaniem
Matki Bożej Królowej Różańca Świętego, katolickim kościołem, no bo ino takie są we Łaziskach Górnych, we większych miastach Krysu Mikołowskiego są ewangelickie, ale to nie skorzy wam pokorza. Dzisiaj Łaziska Górne. Kościół powstał w 1893 roku jako mała kaplica w stylu neogotyckim. Nie skorzy w 1906 rozbudowano go, dokładając elementy neoromańskie, no i potem też w latach 30. rozbudowano, więc to ma taką postać neogotycko z elementami neoromańskimi. W 1939 roku spadły tu hitlerowskie bomby, no i było trzeba go odbudowywać, a w 1945 sowieckie bomby. No i taką historię tej świątyni i zaroski pokorza wam trochę dryjny. Kościoły są takimi zabytkami, do których można zazwyczaj zowdy wleźć. Wszędzie wam będę pokazywał chociaż jeden kościół, jak będzie jakiś zabytkowy kościół, bo to jest warte zobaczenia. Wszędzie są jakieś, te kościoły są insze. Tu wam jeszcze roztomili powiem, że to jest jeden z piękniejszych cmentarzy kirchhoffów, można też powiedzieć inaczej, na którym rzek był. Naprawdę robi wrażenie ta główna alejka. Na takim cmentarzu można przebywać choćby w parku. Park umrzyków, można powiedzieć. Uczcimy ich pamięć, tych umrzyków. Tu od mojej baby też ojcowie, przodkowie, starzykowie są pochowani. Bo ja się tu skludził z kuli baby, to właśnie skórnych. Tu za mną na cmentarzu też taki dynkmal, można powiedzieć, dla powstańców śląskich, ale to jest takie trochę tu propagandowe, bo to oni tu walczyli za Polskę i tu mamy, nie damy ziemi skąd nasz ród, ale jakiej ziemi? Przeca Śląsk to nie były polskie ziemie i to jest ciężko historio o tych powstaniach, to się godo, że powstania śląskie tak dalej, to była, trzecie powstanie śląskie to była wojna domowa. Można inaczej powiedzieć, że Ślązoki, obcy polskiej razem ze Polakami zaatakowali Niemcy. I Ślązoki obcy polskiej ze Ślązokami obcy niemiecki się bili. Bratobójczo walka. I fałszuje się te historie o powstaniach śląskich, o wojnie domowej. Są w Łaziskach Dolnych. Dzielnica ma taki wiejski charakter, a za nami wieża wodna, wieża ciśnień z 1926 roku i aż do końca II wojny światowej zaopatrywała Łaziska. Widzicie te zboże? Zobaczcie, ta natura, a niedaleko Gruba. Ale to są dolne, to jest coś, nie zachwycać tym. To jest Górny Śląsk, no czarny. Właśnie my to odkłamujemy. Zielony, złoty, żółto-modry, tak jak złoto-modry. Tu mamy złoto, niebo mamy modre i to jest Górny Śląsk, to jest Śląskofana. Kuknijcie się tu, konie. Idziemy teraz na drugą hołda. Ona nie ma miana, albo mo, no nie wiem, to szrajbnicie, a jak richtig nie ma, to może coś wymyślimy, co? Szrajbnicie, jakie miano by szczymowało do tej hołdy. I to jest meni znano hołda we Łaziskach, bo je mniejszo, nie ma tak wysoko, nie widać jej z daleka, ale za to je
piękny widok na hołda skalny, na której my byli. No i tu mamy, tak możemy iść tak tu na stromo albo na obkoło i już tu widzicie hołda skalna, jeszcze lepsze widoki na wierzchu. No to idziemy. Roztomili, widzicie to co ja? Ja już może się nie będę zachwycał, bo powiecie, że ten hop, że ja coś ma z głową, z łepą, ale ja tu zwariuję, industrio, natura. Górny Śląsk, mój heimat, Szaja. Roztomili jo zaś wariuja, ja nie wiem, Elio przeżyja dzisiejszy odcinek, dzisiejszy tajlik, zobaczcie to, te pola, nie, to jest ten Górny Śląsk, ten zielony, ta natura, zobaczcie. Widzicie ten widok na Beskidy, na góry nasze śląskie? Też kiedyś tam pojadymy. A tymczasem Byda się żegnał z takim pięknym widokiem na hołda, na Gruba, na Łaziska Średnie, na Huta, na elektrownia, na wszystko. To jest Górny Śląsk w pigułce i to żegnam dzisiaj pokazał. Mój heimat, któremu wesprzaja. Widzimy się w kolejnych tajlikach. Byda pokazywał insze place w Krysie Mikołowskim. To jest Wyry, Gostyn, Ornontowice, Łożesze i Mikołów. Powiedzcie, szajbnijcie, jeśli chcecie, żebym jeszcze coś nagrał, coś opowiedział o łaziskach, bo to nie ma wszystko, nie? Ja wam pokazał takie najpiękniejsze, najważniejsze rzeczy. Szajbnijcie, jeśli wam się to podoba, taki format. No i tyle. Dziękuję, żeście są i jadymy durś. Pyrsk.